gan mai BT sy'n gyfrifol am wella'r rhwydwaith ban llydan yn Nghymru. Aeth Catrin draw i gael ymateb a'n Beynon i'r feirniadaeth o gynllun cyflymu Cymru. Cyflymu Cymru. Mae'n gytundeb gwerth 425 miliwn o bunnoedd. Tua hanner hwnnw gan BT a'r hanner arall yn arian cyhoeddus. Y bwriad, mynd â ban llydan cyflym i fannau newydd o Gymru, gyda goleia 24 meg i 95% o'r mannau hyn, erbyn 2016. A'n Beynon, Gyfarwyddwraig BT Cymru. Cyflymu Cymru, mae wedi cael ei werthu fel buddsoddiad 425 miliwn o bunnoedd mewn ban llydan yng Nghymru. Pa wahaniaeth mae hwn yn mynd i wneud i Gymru llawer y gwlad? Mae economi Cymru yn mynd i gael ei draws newid yn syml, achos erbyn Gwanwyn 2016, pan fyddwn ni wedi cwpla, wedi gorffen, fe fyddwn ni ar y blaen, nid yn unig i Sbaen, i Ffrainc, i'r Almaen, ond Japan, yn hermau ar geiledd i Sydeilaeth ban llydan. Fi wedi gweld yr map rhyngweithiol arbennig yma sydd ar wefan Cyflymu Cymru. Wrth gwrs, ni'n gweld bod hanner helaeth o Gonwy, Sir Gar, Sir Benfro, lle mae'na neges yna'n gweud, galwch nôl maes o law, ni'n gwneud waith arolygu ar hyn o bryd. So mae'n lot o gysur i'r rheini sy'n byw yn yr ardaloedd hynny, yw e? Gwir amdani yw bod ni yn dod, ond wrth ni ddim fod yn benodol fanwl ynglyn â'r ardaloedd yna. Nes bod chi wedi codi rhaw yn y ddeian a gweld beth sydd yna, dych chi ddim 100% yn sicr. Gan dderbyn hynny, fi wedi gwrdd â merch yn nebo Sir Gar sy'n methu cael ban llydan o gwbl, mae wedi siarad â nifer o gyflenwyr, mae'n cyffo teithio 2 filltir lan yr hewl mewn car gyda'i dongl mwyn cael unrhyw mynediad i'r we. Chi'n gallu sicrhau bydd pobl fel hi yn cael ei effeithio gan yr buddsoddiad mawr yma? Gwir amdani yw, mae'n y rei mynd i fod ar ôl, so mae yna lot o bobl yn gofyn i ni, beth am y 5%? Wel, gwirionedd am y 5% yw bod e'n bobl fydd rhwng dim a 24. So, os ni'n darparu 23 meg i rywun, dyn ni ddim yn cael yn talu, ond mae bobl yn dal i mynd i allu cael 23 meg. Fe fydd yna rhywfaint yn y 5% yna, nifer bychan o bobl ar y diwedd, fydd ddim yn gallu cael gwasanaeth. Mae Llywodraeth Cymru ar hyn o bryd yn edrych ar sut maen nhw'n mynd i ddelio gyda hynny, a maen nhw'n paratoi yn barod i edrych ar gynllun. Fydd yn cychwyn ar ôl i ni orffen yn 2016, fydd yna gynllun arall yn cychwyn i drio delio... Felly, does dim o'r 205 miliwn ar ein cyhoeddus yn mynd i edrych ar y 5% yma sydd ar ôl? Na, gallu fe ddim. Mae 205 miliwn ar ein cyhoeddus ar gyfer y 24 meg i'r 95%. Ond mae'r arian wedi cael ei roi i gyrraedd y llefydd anghysbell yn Cymru, yn dod? Yna beth mae wedi cael ei gwerthu. O'ch chi'n methu wneud fel BT fel cwmni masnachol, felly mae arian cyhoeddus wedi dod mewn i gyrraedd llefydd anghysbell Cymru. Ond ni fyddai'n ei mwy o sens i ddod ar rheini lan i'r safon cyn gwella beth sy'n digon. Beth os ydych chi di-ffarm yn mynd i gostio 100,000 o bunnoedd i chi roi ban llydan iddyn nhw? Oeddech chi'n gwario 100,000 o bunnoedd arian cyhoeddus? Oedd ddim yn masnachol, ond chi wedi cael yr arian yma mwyn wneud pethau i gyrraedd llefydd anghysbell. Allwch chi ddim gwario arian cyhoeddus dan reole arian... Mae'r arian cyhoeddus am perthyn i'r bobl sy'n byw yn y tŷ ffarm, pobl fel y ferch yma'n Sir Gar. Dan reole trysorlus, allwch chi ddim gwario arian gyhoeddus, ond i bai bod chi'n cadw at reol value for money. Felly mae'r rhaid... Ond yn un tŷ ffarm yw, ni wedi siarad pobl yn Sir Gar, yng Nghonwy, yng Ngheredigion, Sir Benfro. Ni ddim wedi cyrraedd nhw to. Felly, ysdim pwynt iddyn nhw o fideo, mi fyddwn ni'n dod... Wel, os nhw'n rhan o 5%, yn dos? Na, achos gyda'r arian cyhoeddus, i ni wedi mynd i lefydd anghysbell dros ben, ni wedi mynd i Llanengan, Tecni Abersoch, a mae'r rheini wedi mynd o dim i 330 megabit dros nos. Ond pam ni 330? Fan bod pobl a hanner meg yn Llanrwst yn methu gweithredu? Mae Llanrwst yn anodd, mi fydd Llanrwst yn cael ei wneud, ond mae'r rhaid i ni hefyd sylweddoli na allwn ni ddim yn adeiladu mwy na lai i Sydeilaeth newydd sbon i Gymru gyfan dros nos. Pan oedd Hacio'n Holi chi yn 2009, wedwch chi bod chi'n ffyddiog byddai pethau'n gwella? O, byddai fe, maen nhw wedi gwella. Yn 2012, dython ni ma to, wedwch chi bod chi'n ffyddiog byddai pethau'n carlamu mlaen. Maen nhw wedi. 2014, mae pobl yn dal heb ban llydan. Beth chi'n mynd i weithio ni tro hyn? Wel, bod pethau ar trac. Nid yn unig ar trac, bod ni ymhell ar y blaen i lle byddwn ni wedi disgwyl bod, a bod ni yn hollol ffyddiog y bydd y beth yn dod i ben erbyn Gwanwyn 2016, a mi fydd 95% yn hapus dros ben. Rhagor o ffydd gan A'n Beynon. A mae rhai chi gael ffydd. Mae Cymru ddim yn mynd i lwyddo heb ffydd. A'n Beynon, diolch yn fawr iawn i chi. A dyna ni amser i dynnu'r plwg unwaith eto. Ond os ewch chi ymuno ni ar-lein rwan, bydda i, Bethan a Catrin yn parhau'r drafodaeth ar Twitter. Ac os ydych chi eisiau bwrw pleidlais am safon ban llydan yn eich ardal chi, ewch i'n gwefan ni, s4c.co.uk/hacio. Fydd Hacio'n Hol ar ein sgrins ni fis Medi, ond os gynnwch chi storis i ni, codwch eich ffôn neu eich tablet a chysylltwch.